bertemu lagi dengan saya, Ramses Rizkiader. Kali ini saya membahas cara instalasi Qt Auto Level dengan mudah dan simpel. Siapkan alat dan pendukungnya, yaitu langkah awal sebelum pemasangan, membuka isi kotak auto level yang terdiri dari bracket, switch beserta tutup pelampung, pelampung 2 buah untuk bagian atas dan bawah, kartu petunjuk. Periksa terlebih dahulu switch auto level apakah ada kecacatan produk seperti cacat atau retak dari bodinya. Yuk, kita langsung ke arah torrentnya. Pertama, kita membuat lubang bracket Qt. Karena sudah tersedia, cukup mengikuti alur yang sudah ada dengan mencoak dengan pisau cutter.
Ini pemasangan bracket dengan setrum, ukurannya menyesuaikan dengan lubang setrum. Tarik tali strip untuk memastikan berbunyi klik. Tarik berulang-ulang ada gerakan atas dan bawah. Selanjutnya, pemasangan tweet ke bracket, pastikan dengan kencang pemasangannya. Kita melakukan pengisian pelampung hingga sekitar 75% atau diapungkan posisi lurus ke bawah. Langkah berikutnya, memasang dan mengikat tali switch ke pelampung pertama bertujuan untuk menonaktifkan switch sehingga pengisian air terhenti dan mesin air tidak memompa. Memasang dan mengikat tali switch ke pelampung kedua bertujuan mengaktifkan switch dan mesin air memompa kembali.
Selanjutnya, pemasangan kabel pada dua baut kiri dan kanan yang ada tulisan A1 dan A2 untuk diketahui bahwa kabel ini sebagai penghantar negatif untuk disatukan dengan kabel negatif mesin air. Lakukan pemasangan kabel dengan rapi hingga menuju mesin air. Pengikatan dengan kabel tis atau dengan kadel nomor 8 jika ukuran kabel 2 x 0,75 mm. Ini pun opsional. Untuk mengetahui arus listrik dari stop kontak, lakukan dengan test pen. Tandai dengan spidol jika lampu test pen menyala.
Kemudian membuka steker atau colokan untuk mengetahui warna kabel ke mesin air agar tidak salah pemasangan. Tentukan kabel positif ke jalur mesin air, tandai dengan spidol permanen. Buka kabel mesin air, biasanya ada tiga warna, biru tandanya positif, coklat tandanya negatif, dan hijau kuning netral. Kabel biru hubungkan dengan kabel steker atau colokan yang bertanda plus. Selanjutnya coklat tanda min hubungkan ke satu kabel switch, yang satunya lagi hubungkan ke kabel steker atau colokan. Thank you.
Jika instalasi sudah selesai, colokkan steker tanda plus ke stop kontak tanda plus. Ini bertujuan mesin air tetap awet dan tidak gampang rusak. Sebaliknya, switch lebih mudah bekerja karena memiliki pengantar arus negatif. Dari segi keamanan, kita terhindar dari konsleting menyebabkan switch terbakar atau usianya tidak lama. Yuk, kita langsung ke torrent. Apakah instalasi berhasil sempurna? Karena tangki ini kosong, cukup kita tarik tali switch satu kali saja. Nah, air mengalir mendatangkan mesin air hidup dan menerpa. Kita tunggu sampai mengisi penuh hingga mencapai pelampung atas. Air sudah mencapai ketinggian 50% menyentuh pelampung atas. Otomatis switch berhenti bekerja. Terbukti bahwa pemasangan auto level tidak sulit seperti yang kita bayangkan. Orang awam pun bisa memasangnya. Silakan mencoba dan semoga bermanfaat.